Muy buenas mis estimados, bienvenidos una vez más al canal. En esta ocasión les traigo una pequeña guía o consejos para el cementerio de barcos, o ahogados como le dicen ya muchos XD. Les estaré mostrando cómo abro yo los cofres trampa, y cómo le hago para matar a los dos mobs que nos salen sin resultar en una F segura y poder llevarnos el botín, que no está nada mal, y también cómo hago para matar a ciertos mobs que son un fastidio total. Los cofres mimos de esta zona están brutalmente bufeados en vida, pero hacen poco daño y cuentan con dos habilidades, una del ilusionista y la otra del chamán, que es el terror. Si no limpiamos bien la zona donde se encuentra el mimo, resultaremos en una F, así que lo que yo hago es limpiar alrededor y me lo llevo donde no esté ningún mod cerca, para que al momento de que lance el terror no me acerque a nadie, y cuando lanza los clones me alejo un poco y apunto al real. Siempre no es un gran desafío como lo son los cofres trampa, así que podemos usar casi cualquier clase para eliminarlo y llevarnos el botín. Ya saben que el botín es totalmente aleatorio y puede darnos cosas muy buenas o basura. Yo uso esta táctica para cuando ya el cofre está abierto, pongo una mina justamente donde voy a lanzar los clones, para cuando el espía use su habilidad caiga en la mina y los clones hagan el resto. Le lanzo una hacha arrojadiza y corro por mi vida. De esta manera le iremos bajando la vida poco a poco sin arriesgarnos mucho. Sin hacer lo anterior es un poco arriesgado, ya que nos empezarán a perseguir hasta la muerte, y si corremos mucho le damos chance a que carguen sus habilidades y nos maten sin poder hacer nada. También uso esta táctica, que es apuntarlo con una hacha arrojadiza y alejarme bastante para que no se me acerquen ninguno de los dos, ya que si los atacas de muy cerca, así sea uno solo, se vienen los dos juntos y te hacen mierda. El tanque es el más fácil de matar una vez que ya se queda solo, así que sin miedo al éxito lo enviamos a mimir. Y de esta manera yo abro los cofres trampa. Coloco siempre 3 o 4 minas, porque salen de cualquiera de los 4 lados, y es impredecible saber en qué lado salen, así que yo hago de esta manera con ilusionista. Es la única que me ha funcionado hasta el momento. No he intentado abrir con otras clases, ya que no podemos venir aquí a cada rato. Es un poco arriesgado, pero lo hacemos de esta manera y nos escapamos de ellos. Me ha funcionado hasta ahora. Y aquí entra en detalle nuestra pequeña táctica anterior. No importa que tan lejos nos pongamos, siempre que lancemos el hacha arrojadiza, se vendrán a perseguirnos sin importar la distancia. Es como si la zona tuviera inteligencia propia, pero podemos hacerlo de esta manera. Ponemos mina, lanzamos clones y lanzamos el hacha, y usamos el dash o una poción de velocidad y escapamos rápido. Este pequeño detalle solo ocurre con el segundo cofre trampa que abrimos y los mobs que están muy cerca formando grupos.
Después de haber hecho todo lo anterior mencionado, abrimos el cofre y listo. Si se pueden fijar, aquí hacemos la táctica anterior con este mob que está solo y no se viene. Como pueden ver, lo hago 2 veces y no pasa nada, se queda quieto. Si tienen mucha paciencia y hachas en el buzón, pueden matarlo así. De otra manera, si está solo, lo matamos antes de que él lo haga. Debo recordarles que cada mod tiene 2 habilidades variadas y no sabemos cuáles son hasta que las vemos, pero siempre son las mismas. Estos cofres los dan tanto los mobs como te salen en los cofres que están en este lugar. Ahora nos vemos. Terminaré de limpiar lo que pueda de la zona y les muestro el final de lo que me llevo a casa. Como pueden ver, no está nada mal, teniendo en cuenta que solo nos llevamos poco. Estaré reuniendo unos cuantos cofres de esta zona y les haré un vídeo cuando los examine bien, trayéndoles más información sobre cómo es más rentable abrirlos, ya que la llave no me ha salido aún. Bueno, mis estimados, eso fue todo. No olvides pulverizar el botón de me gusta, suscribirte y activar la campanita. Nos vemos en otra ocasión.